Pumanaw kan! Kat di ka nagpakpakita kanyak iti kaanuman! Manangalilaw ti ayat mo! Pinagay-ayaman naklagayam! Saan? Di yu yatayo kanyak ti asawak! Oh! Love Letter. Adda oras ti panagladingit. Adda oras ti panagragsak. Adda oras ti gubat. Adda oras ti kapya. Adda oras ti panagsao. Adda oras ti panagulimek. Adda oras ti pannakasugat. Adda oras ti panagimbag. Adda oras ti pannakatumba. Adda oras ti ibabangon. Adda oras ti pannakaipasngay. Adda oras ti ipupusay. Love Letter. Programa anak kailanadan dagiti agduduma apasama kiti biyag anang muli kadagiti maseknan. Tapno agbalinda na tibker asumango iti panubok ken nadawel atay ak ti biyag. Love Letter. Manipod iti pluma ni Juby Dupais. Iti direksyon Eddie Bona. Pinartuat ti Lady L Productions para iti Lady L Channel. Love Letter. Naimbag nga oras yu amin papagayam kan kadrama, di surat nga intay kan biyagita, kat naggapo kini pagayam Rina, iti Isabela. Kasuiman ti surat ni Rina. Dear Lady L. Sakbay ti amin, kablaawan kayo manpay dita Lady L Productions. Kastamutan dagiti padag ana ayatamang tartarabay iti daytoy a programa. Naawisakmet anang ipatulod iti padas ko, takayat kuman nga ibinglay, kadagiti padag adumdumngay. Kastoy man nga irugik ti amin, Lady L. Adda kamot gaya man lakay. Katne, makita ka na bambanlog tilangam. Wan nga rod bakit? Makapandog mo tagluto. Maala, agina na kapay nga rod, ta itimplaan ka iti kape. Kalpasan na, mabalin mo ti agdigos. Wan man bakit? Makakapkapiak kahit. Kabayatan ti panagkapem. Adda na pintas a pagsaritaan ta. Kasta tinapanunot ko lakay. Mabalin matkit day. Mapmapan ka matlaang makilutluto. Agluto ka laangan, ta i-deliver ko kadagiti gagayam ko. Kan mabalin ko pa iti agi-deliver kadagiti opisina kan pwesto. Wan bakit? Mayat day ta na panunot mo. Agluto aklangan, ta ipan mo isurusur kadagiti amamam. Wala kay. Ikarga ta iti styrofoam kan plastic. Sige, rugyan tan iti kabita na panawan. Wala kay. Masapol ano nagarapa ap ti tao, aramiden adagos tapno agbalin. Tano pasig nga arapa aplaeng, awan ti mapasama. Husto ka.
Iswarugyantan. Kasto iti agluto iti daytoy a putahe. Okay lang lakay. Ilutom latan, tatumulong nga kagisagana kadagiti masapul mo. Iswa nga raw. Naparpalpagmod kid din kasta. Ilutlutom tay may sa aputahe, ta isagsaganak mati may sapay aputahe. Isaganak dagiti ramen na. Alawon bakit? Dayta lamang isublatay na paman amalutok to'y may saputahe. Intonwal Pasko dagitoy, agi suputakton iti inlapoy, kan agi karga akton di tay styrofoam iti sidaan. Tulungan kan tumutay. Kabalak da ito'y lakay. Agluto kakit ding agluto. Tadaytan tula agi balkutan ti aramida. Gayam, mga lakan dito'y lakok iti pangaldawam. Agduduma ti putahe alakok. Napudot pa'y. Mabalin mo ti agpili. Mga lakan, tauray saan kan arumwar amapanmangan iti kantin, wano panganan dita. Ay, husto, saan kami narumwar? Ado kami dito'y pwesto ang mga ala iti lakom. Abangan no maibusan ka, katawanan ti ipan mo kadag iti daduma pa'y dita. Agala ka pa iti orders dita daduma pwesto, tamasadot na mapan iti kante. Ay, uwan ado pa'y. Agsubliak, tamapanak pa'y mga ala. Wano saan, teksak nila kay, taumay mangisabat. Naggasat tay tangal daw, bakit? Wan nga rod lakay. Damo pelang aldo apa naglakot akit na ikisap tilakot amakan. Kimurang pa'y kit di Masapo lang mga alatay ti kadwata. Ayabamon tay kaanak kam nga awan trabaho na, ta iso ti kadwata nga agpalengke. Agisagana, kan agluto. Oray isunton ti kadwa mo agi-deliver. Wan, taado ti orders. Dua ti alaan ta kadwata, tapnot adu pa ti madeliveran iti makan. Ipantan ti amin na panawon ta iti dayto a negosyo, ta talaga na pigsa. Wan, bakit? Ininutan tamatan ti agatang iti kaldero, kada kasirola dadakkel. Kanda duma pa'y nga alikaman para iti basit a panganan. Kastamot ti pampanunutag, bakit? Mga bangtay ti basit nga itere. Uwan lakay, tanitatang ti pagbantayan tan dito'y balay. Narangpaya ti inrugimi a negosyo, Lady L. Tamaya ti tunos ming agasawa. Kanti si bubukal la pamilyami. Nasaya at ti panagtitinulong mi. Kan nasaat mo't nga agadal ni Gina nga anak mi. Iso ngayong karkarigatan mi mata pagadalan, Lady L. Kabayatan ti panaglaklako mi. Ininot mata naggatang kami kadakit kasapulan iti iteri. Abangunan mi. Kat. Ay, mabaybay akon to'y balay. Makitinulong akada kayo, anak ko. Agawaan nyo kitde apadakkelenday tan negosyo anarugyan niyo. Ta, makaamuak meten dito'y balayaw. Siya akong ti agdalos kas kaday so amin. Nasayat no kasta tatang, tapno makapagtitinulong tayo. Narangpaya ti negosyo, nagtitinulong ti sang kapamilya. Siyak ti awan ti maitulong na dita at agad-adalak paimot. Tilaang maitulong ko kat agadalak iti husto, tapno makatulong ak tumot kada kayo nanang. Po, saya ating mati agadal, tapno makagraduar ka adagaws kan maadan kan tumot iti napintas a panggedan. Wan lolo. Saan ka paya makinubnubyo tapno maipasnek mo ti agadal? Talaga mo't lolo. An-anwag kay tinobyo. Saan tayo umikit di ama ibaga apok no anya ti itden ti masungad nga aldaw?
Basta ag singsingpet ken ag naknakem ka, napintas to ti masakbayam. Husto ti kunan ni Lolom, anak. Di kay madanagan, nanang. Kadwada ka mang tungpal iti arapaap yu kinitatang. Nagsaya aton, anak ko. Sapay ko mata na baligi ti amin a plano tayo. Auntie, nagaduti umay mangmangan dito eh. Wan nga rod, dito'y damat aminan nga umay. Naimas nga minti pa naglutluto na uncle. Birbiro kan dati luto na. Kan nalakapay. Isa nga umay da aminan dito eh. Wan nga rod, dagiti mangup opisina kat dito'y dan nga umay mahal-al daw. Oray alas 3 iti malam kat adapay la umay agbirok iti masida auntie. Naimas nga min na talaga dagiti putahe tayo dito eh. Ibagbagada pa'y nga rod nga agparbangon tayo pa'y kumaamang lukat. Kan agserra iti rabi eh. Ay sus, nagrigatan nga auntie. Ay, makabanog nga agpaysuno kasta. Amok mat dayta. Tasyak, kat mariknak mat ti kitang. Iso masapol ang mga ala tayo pa iti kadwa tayo ka-alternate ta. Nagpigsa ti iterita bakit? Wan nga rod lakay. Padakkelin ta dayta. Wano mangalatay ti branch na. Uray saan pa'y nanang, tatang. Ha? Ha? Wansem laangan kan agradwara kun. Kayat ko ti mapan iji abroad. Tatno makatulong ak amang finance ti branches ti iteri tayo. Mayat dayta ka panunuta manak ko. Ang amuray saan kang umadayo. Ta delikado iji abroad. Saan mo, tatang? Depende mo't dayta, ah. Kaya't ko ngamin apadakilin dayta na irugiyo ang negosyo. Anak. Amok ngay karkarigatan da kapag adalan. Iso aso badak dayta, tatang. Aga brodak para kada kayo. Anak, umdas dayto yan para kanyak. Diyak kayat nga agiin na dayo tayo. Agsintimiento ka manin ako nanang. Anak, diyak kayat nga agsisina tayo. Adamot na saya at apagbihagan tayo. Iso asaanan amasapol nga umadayo kapay nga anak mi. Nanang, para kada kayo kinitatang ti plano ka pa nag-abroad. Kaya't kung agin na kayo meten. Kaya't kung nga ipamanage iti sabali ti iteri tayo, tapno makay na kayon kinitatang. Sambutan mi tanapigsa kami paymat nga agtrabaho. Huston to, nanang. Ay, diyak kayat ti agdon niya. Kayat ko ti agagawa. Sa anak mo't agpaot iti abroad, nanang. Mangalak lang iti kanayunan apuunan. Dahita talaga ti kayat ko, nanang. Tatang, iso adida kumamot upayin, ah. Ala, kitaan to no kasano. Sa anak pa'y makaikadang ita anak ko. Basta para kanyak kat jak kayat nga agiin na dayo tayo. Happy graduation, Gina. Agyaman na kada kayo amin. Agdiretso tayo ni Jayteri. Nakasaganan ti para kada tayo amin. Pudno ti ko na ni Gina. Itangal daw ti graduation. Ket para kada kayo agagayim na ti itere. Isasaan kami na ng lukat. Aguma kayo ng agagayam. Eat all you can. Babbaro, babbalasang. Ala, mapantayon. Kalpasan ti graduation ni Gina, inlakad na si Lilimad ti panagabroad na. Katawan tinaaramidan mi, idinapanin ijay Florida nga ayan ti kasinsin ko. Simrag kas caregiver iti taga Canada, anapan ijay Florida. Iso nga ijay tinapanan ti anak ko. Dakalakawa mi Lady L, ngam inyaw awan kulatan, babaan iti panag-focus ko iti negosyo mi.
kat kalpasan ti sumagmamano a bulan, Ni Gina? Ay, mailiw ako ni ti anak ko. Hello, Gina, anak ko. Mailiwakan kan. Isungarod ng imawag agta mailiwak mo kada kayo nanang, tatang. Uray kada lolo kan lola. Kailiw kayo nanang. Kat, kumusta ka ditan anak ko? Saan ka kadi amarigatan iti trabahom dita? Sana ka marigatan tanasingput ti amok nanang. Kasla anak dak dito yun. Tultulungan dak pa iti trabaho Tultulungan dak ka mga saasikaso iti awawir ko bakit? Kasta ka di? O nanang, isungawan ti pagdanagan nyo kanyak. Ay, adagayam yung patulog ko a kwarta. I-check yung tulangan iti bangko. Kasta ka di anak? Ay na, agyaman anak ko. Kitaam kit di day tabagim. Noan niya ti kasapulam, gatangam. Saan na kami apagdanagan? Wenno saan? Agurnong ka. Balasang akpaymat. Kan may sa, para ka na tayo amin day ta negosyo. Iso tumulong aglata. Tapno makapatakder tayo mat iti branches na. Kalpasan na, makaina na kayon ton. Tayo pamanehar tayon iti mapagtalkan na tao. Ha? Ay, saan na nakasapulan nga ipamanehar tayo iti sabali at tao? Ada kami matganitatang mo. Kaya't kung nga gagrelax kayo mat nanang. Agrelax kami to no saan min akabailan. Napigsa kami pa'y mutlaang anak. Day takit di bagim ti panunutem. Agurnong ka para iti masakbayam, kan ti agbalintumet a pamilyam. Makabannog ti agmalem agtrabaho. Makaginawat ti agidda. Huwan nga rudlakay. Ngam, anusan taa, tanapasaya at tan. Saanan adata ti makitrab-trabaho. No diket datan ti mangsusweldo iti trabahador ta. Nagdakkel a parabor ti Diyos kadata ni Gina. Ta nakasingsingpet nga anak. Sana kas kadagiti daddu mga anak. Ano nakagraduar dan kat makiasawa dan. Wenno makitaray dan. Daytamot ti pagyamyaman ako na iti Diyos bakit. Kat sapel ako mata, makasarak tumot iti nanakam makaskan pa na. Imbagak lang arudon nga agurnong mo't para iti bagina. Ngam, ragragsakan na mo't timangitad ka data. Ornungan talaangan itid na. Kastamot tinapanunot ko. Tamakaamunton no anya negosyo ti kayat na. Wenno, no anya ti pangaramatan na iti maurnong paakwarta na. Adda arapap ti anak ta. Kat dayta ti sinustinir na. Iso abayan talaang anya ti kayat na. Bakaragsakan na dayta. Sa bagay, saan mo't adakas? Ngam, kasla itad na mo't ti amin kadata. Awanan ti ibati na para iti bagina. Ay, jak kayat ti kasta. Ti kayat ko, kat pagnumaran na ti anyaman a pagbannugan na. Ne, apay nga imay kayo dito itari, tatang. Nagwatwatak ka narigat mo ti maikanlatan iti balay. Pambarak ti mangan dituyen Ken tumulong nga ginaw. Ay natatang, adda para inaw. Numalpas kayo amangan, aginana kayo ketdi, sa kayong tumatla ang agawid. Babambanog kayo lang arudan iti balay. Umay kayo pa'y lagbanog ditoy. Amumatan anak ko, narwa makiti trabaho, iso sa pulan ti bagik ti trabaho. Ala, agpili kayon iti sidayo. Amumatan ti paborito, tinakdakan, adobo atabakan, prito ataba. Ay natatang, nateng ti sidayo. Bay anak ka di nga agrenek mat iti kayat ko akanan. Makaamu kayo nga rod. Ngamne, liklikan nyo dagita akita ti makan, ta makapadakas iti salon at yo.
na, kamaudyanan na, agawi dun ti anak talakay. Magagaran ak unayan ang mga rakop kankwana. Oray sakmat kakaiso ng anak ta. Iso akas taunay mo ti iliw ko kini Gina. Ha? Anya tayo chay? Ijay mo't silad nga ayan ni tatang. Anya ato tinapasamak ka ni tatang. Kartingam Rina, ang mga nanya tinapasamak kini tatang. Tatang! Ang pena kay da kayo ti swelo! Saan mo't nagkutkut eh? Tatang. Tatang. Saan ang amang angas ni tatang? Tatang ka! Adan ti anak ta. Isun ti umasidag dito eh. Nanang! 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 Isumit lagayam anagado ti tao iti paraangan. Tawan mo't gayaman ni Lolo. Kalaat mo't na ito napasamang ka ni Lolo, anak. Nagragsak kami pa yan nagsarsarita iti na panalawas. Tanasarita kan kuha na tiyawid kun. Maudi mo't gayaman tayo di apa nagsarita mi. Nakaragsak ka nakisarsarita kanya. Kayam, maudin day jay. Lolo, nauray nakpay kuma. Ala, uspon anak. Mabampanlog ka prasing mangpet. Sa kastaunay aladingit mo. Makapadagas kang kadayta. Maladingitan tayo una itiday kaya pagteng. Yan, pagkalmaam tirik naman ako. Nakaragragsak tayo, nakaragmat, itiday ito yung maligi tayo itibiyag. Nakimagragragsak pa ni tatang. Namitilikodan na ita. At nagaya magururay aladingit. Iso ti pa nakapukaw tayo ka ni tatang. Saan tayo anagayatan dahi tayo rin na? Napasama kan. Ano pa'y nakaladladingit. Ang mala. Aginanan ni tatang. Aray ka maamot na nauray mo ti Apo masimang tatang. To me he was so wonderful. Oh my papa, to me he was so good. Gina anak, saan ka kuman nga agsubli? Diyak kayatan nga adamaya dayo kada tayo. Saanin nanang, agdadan na tayon. Aging gaajak makiasawa. Awanan ti sa pulag pay. Agyaman kami anak. Agyaman tayo iti Diyos ta nabaligi ti amin na plano tayo. Wen, agyaman tayo iti Diyos. Iso nga rod ajak kay taparigatin nyo ti bagiyo nanang, tatang, gapo iti negosyo. Kayat ko, mangsweldo tayo kadagiti mapagtalkan. Taagi na kayo matan dito'y balay. Wano, agrelax kayo matan. Tasyakon ti makaam mo. Nagsayaat ka anak ko. Agyaman kami iti Diyos. Taimpayan na kami iti anak. Akasken ka. Ita Lady L, addan bukod na pamilya ni Gina ang anak ni. At damot na po kumi. Aging galaangan dito'y Lady L, katagyaman na kiti anos yo anang urnos. Kanang idrama dito'y padas ko.
Tuy pagayam mo, Rina, iti probinsya ti Isabela. Sakbay nga agreklamo tayo iti kasasaad nga adda kada tayo. Panunutin tayo pa'y no anya ti kasayaatan nga ramidan tayo. Taamin arigat kanadagsan kat lumagaan. Nulakit di tagbibinadang. Saan nga imposible ang mapasaya at tibiyag? Nunagagat. Kanamu tayo nga unnatan dagiti tultulang tayo. Ammo tayo nga igaraw tibagi tayo. No ammo tayo ti aglamot, ammo tayo matkarot ti agtrabaho. Abuyugan iti panagtalag, kan panagkararag iti namarswa. Alagastan, Rina, katagyaman nakiting ka panagsurat dito'y programa tayo. Love Letter. Sound effects kan musika, J.R. Inornos ni Jocelyn Oblero Ramirez, iti direksyon, Eddie Bona. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Agyaman kami itingkay panang tarabay na impag nga oras yu amin. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo nagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!